Yus hnov kiag tias o xyoo no lawv ua zaub yuav zoo los yus ua kiag zaub o poob peev tag nrho, lwm xyoo ho ua lwm yam. Yus hnov tias lawv cog cov txiv no yuav zoo cog kiag xwb o xyoo puav nyuag muag tsis tau lawm ntov kiag pov tseg ho cog dua lwm cov thiab. Zoo li no yus lub neej tsis muaj hnub yuav zoo kiag li. Yog Vajtswv yog tus coj es hnub no ua ib yam tag kis yuav ua ib yam na, Vajtswv kuj coj yus nyuaj heev. Peb ua hauj lwm ua dab tsi kuj xij, yog hnub no koj xav ib yam tag kis ho pov ua ib yam, yus tsis muaj hnub yuav ua dab tsi tau kiag li vim yog yus lub siab tsis ruaj. Ua dab tsi kuj xij thaum yus txiav txim siab lawm yog tsis kawg, tsis tag, tsis txhob tso tseg kiag li. Yaxayas tshooj 26, 26 nqe 3 thiab nqe 4. Au Yawmsaub, koj yuav pub lub siab tus yees puv npo rau tus uas lub siab ruaj nreeg rau koj, vim nws tso siab rau koj. Cia li tso siab rau Yawmsaub mus ib txhis, rau qhov Vajtswv Yawmsaub yog txhib zeb uas nyob mus ib txhis tsis kawg. Ntawm no yog peb ua zoo saib mas peb saib nqe 3 na, nqe 3 hais tias Vajtswv yuav pab tus uas nws muaj lub siab ruaj nreeg no na. Qhov no qhia rau peb paub hais tias lo lus hais tias ntseeg no ces txhais tau tias yus lub siab ruaj nreeg os. Yog yus lub siab ruaj nreeg mas thiaj yog yus ntseeg tiag. Ces kev ntseeg no ces lus Thaib lus Nplog ces siv lo lus tias ເຊື່ອ, ເຊື່ອ ces yog ເຊື່ອໝັ້ນ. Lub siab ruaj nreeg tsis pauv, txawm yus paub tsis tag los yus lub siab ruaj nreeg tau ces qhov ntawd ces yog kev ntseeg. Mas txoj kev ntseeg no yus lub siab yuav tsum tawv, lub siab yuav tsum ruaj nreeg. Yog yus lub siab ruaj nreeg tau ces Vajtswv thiaj li yuav pab yus no na. Piv zoo nkaus li hnub no yus los thov Vajtswv tag tias yus yuav ua li no, yog yus siab ruaj nreeg ces Vajtswv kuj pab yus tau. Ho yog yus tias ob hnub no kuv ua li no tiam sis mas tag kis yus pauv siab tias ob tsis ua lauj. Yog Vajtswv yog tus coj es hnub no ua ib yam tag kis yuav ua ib yam na, Vajtswv kuj coj yus nyuaj heev. Peb ua hauj lwm ua dab tsi kuj xij, yog hnub no koj xav ib yam tag kis ho pov ua ib yam, yus tsis muaj hnub yuav ua dab tsi tau kiag li vim yog yus lub siab tsis ruaj. Txhua yam nyob hauv yus lub siab ces txhais tau tias yus lub siab yuav tsum ruaj xwb thiaj li ua dab tsi kuj xij thaum yus txiav txim siab lawm yog tsis kawg, tsis tag, tsis txhob tso tseg kiag li. Ua li no mas thiaj yuav ua tau na. Ho yog siab tsis ruaj es hnub no xav ib yam tag kis pauv ib yam ces yeej hais tseeb tseeb tias koj pib tag pib thiab tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua tau mus txog qhov kawg li. Ces qee zaum peb lub neej tos zoo tsis tau vim yog li no. Yus hnov kiag tias ob xyoo no lawv ua zaub yuav zoo los yus ua kiag zaub o poob peev tag nrho, lwm xyoo ho ua lwm yam. Yus hnov tias lawv cog cov txiv no yuav zoo cog kiag xwb o xyoo puav nyuag muag tsis tau lawm ntov kiag pov tseg ho cog dua lwm cov thiab. Zoo li no yus lub neej tsis muaj hnub yuav zoo kiag li. Yog ua dab tsi los yog yus muaj siab ua tiag tiag yus maj mam saib ces tsis muaj ib yam dab tsi hais tias yuav poob. Txawm qee zaum nws yuav poob me ntsis los yus yuav hla qhov ntawd dhau tau. Txoj kev ntseeg los ib yam nkaus, yog yus xav tias yus ntseeg tag yus lub siab ruaj nreeg mus txog qhov kawg ces yus yeej yuav hla dhau. Ho yuav ua peb lub siab kom ruaj tiag tiag tau li cas? Nqe 4 tau hais tseeb ntawm no hais tias thov kom peb cia siab rau Vajtswv vim yog Vajtswv ruaj nreeg zoo nkaus li phab pob zeb no na. Mas txhais tau hais tias Vajtswv mas nws yeej ruaj nreeg nws yeej tsis pauv os. Qhov pauv ces yog yus tib neeg pauv xwb na. Yus lub siab tsis ruaj yus pauv xwb, Vajtswv nws yeej ruaj li. Ces yog li ntawd ces thov kom peb ruaj xwb thiab peb vam khom Vajtswv xwb ces lub neej yeej yuav zoo tau. Yuav ua dab tsi los yeej ua tau ho txoj kev ntseeg los nws yeej yuav ruaj nreeg mus txog hnub kawg tau. Qhov no yog qhov tseem ceeb uas peb yuav tsum muab siab rau. Tsis hais yus ua tus coj kuj xij, yus ua tus caum qab kuj xij, yus yuav tsum ruaj zoo nkaus li hauv yog peb thiab Vajtswv no ces Vajtswv zoo nkaus li tus coj, yus zoo nkaus li tus raws qab. Yog Vajtswv, yog yus twb xav tias Vajtswv qhov no zoo yus yuav ua yus ho tsis raws ces qhov ntawd ces Vajtswv kuj coj yus tau nyuaj. Ho yog yus yog tus coj hauv yus lub cuab lub yig los yog coj hauv tej kev ua hauj lwm hauv pawg ntseeg los kuj xij. Yog yus yog tus thawj coj es hnub no yus xav tias peb txiav txim siab ua qhov no, tag kis yus ho paub tias ob tsis ua lawm thov ua lwm yam os, tsis muaj leej twg caum yus qab tau. Yog ib tug thawj coj zoo li ntawd no sawv daws kuj ntxhov siab heev txoj kev yuav caum nws qab, ua dab tsi los ua tsis tiav na. Ces yog li ntawd ces yuav ua dab tsi xav zoo zoo, thaum xav tag lawm txiav txim siab yuav ua, ua mus kom txog qhov kawg, ua tsis kawg tsis tso tseg kiag li. Thaum kawg txhua yam yeej yuav tiav xwb. Dab tsi kuj xij, yog qhov me me ces nws ua tsis nyuaj vim tias ua kiag xwb ces tag lawm. Tiam sis mas yog qhov ntev ntev ntau ntau piv zoo nkaus li yuav ua ib xyoos, yuav ua tsib xyoo 10 xyoo mam tiav na, tus neeg yuav ua tau yuav tsum yog tus siab tawv siab ruaj xwb thiaj li. Cov neeg siab muag tsis muaj peev xwm yuav ua dab tsi tsib xyoo 10 xyoo kom tiav. Thov kom peb lub siab ruaj peb lub siab tawv ua dab tsi ua tiag xwb tsis txhob ntshai. Vim yog Vajtswv, yog peb ntseeg Vajtswv ces ntawm no twb qhia tseeb tias Vajtswv ruaj zoo nkaus li phab pob zeb pob tsuas ne. Ces thov kom yus lub siab ruaj, thaum kawg txhua yam yeej yuav ua tau.